Мұстай Кәрим, қайын япрағы турағында. Ер шарының картығына, қарахан яқшығына, Башқұртыстан шул картыла, бір япрақ сақлығына. Әйе, япрақ, ақ қайындың бір япрағы ный бары, қайыны бейік рәсәй, шундай яшіл юғары. Мисе буат шул япрақты, қайындан өбмәк болып, Боб халқынында туңдырмақ, утта көйдірмәк болып, Мисе диңгез аряғынан, нинде елдер итмәгән, нинде яшен уйнамаған, нинде қарау төшмәгән, шул япрақты ашар болып, Мисе түрлі құрт хырған. Қайһы милләт, қайһы дәулет, қайһы өммәт затлы булган. Ғырур япрак өдөлмәгән. Ғырур қайын әсәнән, әсәһенең һуты менән, көсө менән яшәгән. Бүгенге яп килде ергә, уттар, дауылдар аша. Қайындың шат япрактары, тыңла, нисек шаулаша. Картыға қарап еремде, бір япрак сақлы тинем. Мин хайранмын киңлегеңә, Башқұртыстаным, илем, бір сиген яйық ярында, ық буйында бір сиген, құштар қанатын талдырыр, сал таударың бар һинең, һиндә тормыштың көрлігі, дөньялар именлеге, һиндә таудар ғорурлығы, далалар иркенлеге. Һыударың көмөш, тупрағың, торғаны алтын һинең, бар хазинаңдан да ҡиммәт, бәхетле халҡың һинең. Донъя картаһында ерем, бір япрак саҡлығына. Буаттар төпкөлөнә, ҡараһаң яҡшы ғына, ошо изге ерҙән үткән, күпме быуын яҙмышы, һауаларға ашҡан даны, һыуға һеңгән һағышы. Был тупраҡҡа сәмле тарих, ҡандар менән яҙылған, ҡаяларда ҡылыс эҙе, ташҡа тамға һалынған. Эйгән башты ҡылыс сапмай, тиһә лә иҫке мәҡәл, баш эймәгән ғорур халҡым, тез сүгеп йәшәмәгән, бик хәйерсе булған халҡым, тик хәйер һорашмаған. Билгә ҡылыс таҡҡан, шуға арҡаға тоҡ аҫмаған. Билгә ҡылыс таҡҡан, ләкин күршелә ил баҫмаған. Кем уға ҡорал күтәрһә, шуны яуҙа тураған. Дошманының атын һорап, затын һорап тормаған. Кисәгең дә бөгөнөңдәй, күңелемә яҡын минең. Утты, һыуҙы кисеп үткән, ҡаһарман халҡым минең.